Aswkno wngkha tumungno kebo jora riyakhe. Aswkno wngkha tumungno nono jotono klai wansukhe. Aswkno wngkha tumungno nono kebo tatal kok sake. Tai kubuino nung saimano. Aswkno wngkha tumungno joto bai tongoi tongphano sakno sajung haima dongkhe. Aswkno wngkha tumungno kebo bogoi thangkhe. Aswkno wngkha tumungno bo kebo no manai thangkhe. Aswkno wngkha tumungno bonini message ni reply notification mani phano reply riyakhe. Aswkno wngkha joto jorano bonono ignore khai thangkhe. Aswkno wngkha tumungno jaya bo khaimani yagulo phano nono yasi suri rokhe. Aswkno wngkha nono tekto nugui phano bini bokha slajak yakhe. Aswkno wngkha tumungno bonono yakar thangkhe. Aswkno wngkha tamokhe bonini beluno bujiri kalangkha. Aswkno wngkha tamokhe bonono katal lama rokha. Aswkno wngkha tamokhe bonono klai wansukha. Aswkno wngkha tamokhe bonono tekto rokha. Tabu o tekto no selainai nini langma no. Tabu o jorao no wngnai nini langma no success khainani puilani lama. Aswkno wngkha tamokhe tabuk phunukdi nini belu no. Abono aswkno wngkha tamokhe tabuk phunukdi nini kubui no. Aw nung tekto mankha tobo phano aswkno wngkha nung bwskango himdi nung tekto manai tongo honke khnadi nini tekto manmabai keboni kuno mungsa wngya. Nung sajungno ma swnamnai sakno bo tongthogoi tongo tongthung tongthoke it is fine bo tongthogoi tongthung haibano nini mungsa khaitai kwrwi bini tongthogno segui nanani. Aswkno wngkha bonono yakar thangka hanoi nungta kebro maya haida kubuda nini kapal aswk jorano je kebo tai nini langmao phaigla hwnkeba boba kahamno khaikembla nono yakarwi obo hai wansugui sakno kesen tak khlaidi hwnkhe bo kaplai ngai thangnai nini bwkhano swbai bono kaplai ngai tarudi nung tini joto dukhni ganao nung tini joto tektoni ganao. Aswkno wngkha achugui tongnani basadi tai bwskango himdi jesa khono nini bwskango kebe mung phaitheng nini khugo kaisa na kok thai. Aswkno wngkha jefru nono jotono klai wansuknai hwnkhe bisingni khorang kaisa na koknai. Aswkno wngkha jefru nung barbar kesen wnggo aboni yagulo phano nung obo sadi. Aswkno wngkha tamokhe nung puro phunuknano nangnai je nung kuno jaya tai belu kwrwi borokya wngwi mano nung kwbangma jorano bagna khaikya. Tobo aswkno wngkha himdi swnamdi langmani puila kothoma aboni mung hwnkhe aswkno wngkha. Langmabai gwdaljak YouTube channel ang semo boss cheni ta thangdi je nono yakar klangai thanani thani phunukdi nini kubuino tai khai phunukdi bo maya no hamjakmani chobao cheni ta klai kaplai sengai phunukdi sadi obai hamjakmo ang hamjakya je hamjakmao kubuni slai tatal kwbang kha khayo video ni bisingtwi kisale khabasai mankra hanai comment khai sadi o video ni bisingtwi srmung naman mania srmung manai tongkhe je mansa Facebook WhatsApp o share khai redi tai like bo kasari redi tumung o channel ni krngai tongamu jungmonke channel no tabu subscribe khai gana ni bell icon sinai all sile khainali hambai.